Bueno, a continuación vamos a proseguir con la auscultación a lo que es a nivel clavicular, a nivel del segundo espacio intercostal. Vamos a poder localizar lo que es el ángulo de Lois. Nos vamos a ayudar del ángulo de Lois y ahí vamos a localizar lo que es el foco aórtico. Lo vamos a auscultar con nuestro estetoscopio, con lo que es el diafragma. Chequemos que está encendido. Y a nivel del segundo espacio intercostal vamos a hacer la auscultación. Después, a ese mismo nivel, pero hacia el lado izquierdo, vamos a tener lo que es el foco pulmonar. Igual vamos a auscultar unos 3 segundos. Nos vamos al tercer espacio intercostal, donde tenemos el foco aórtico accesorio. Lo auscultamos otros 3 segundos. Nos vamos al cuarto espacio intercostal, donde tenemos lo que es el foco tricuspide. Y de ahí nos vamos hacia el quinto espacio intercostal, donde también podemos auscultarlo. Podemos auscultarlo ahí también para poder checar que todo esté bien. Y de ahí nos vamos hacia la línea media clavicular, igual en el quinto espacio intercostal, donde vamos a localizar lo que es el foco mitral. A continuación vamos a volver a checarlo, pero con lo que es la campana del estetoscopio. Nos vamos a la línea media clavicular, segundo espacio intercostal, auscultamos el foco aórtico, hacia la izquierda el foco pulmonar, tercer espacio intercostal, el foco aórtico accesorio, cuarto espacio intercostal, el foco tricuspideo y quinto espacio intercostal, línea media clavicular, lo que es el foco mitral.